RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà táshìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì. Dìní táshì lv́nlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 15 tot 21 ciq kèní 28 ciq hø tàì nø vdè pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Kanv́m mè angcè mè dvbvnò we. Wervgaq kèní Yesu búng nø Tiru nvng Sidon rvgaq dvrøtshì rvshìá mì ke. Wervgaq vl we Kanvn svmaré tiqmè dì ráì nø vkit sórí Davi pvlí pvlaq vkàngpèé, ngà svng dvshá èzā ngà. Ngà cèmè nø cv́ngí dvrù kéò nø vtvng kèní dvshàe wae. Inìgø Yesuí àng svng tiqkà gø màtv́ngò. Iwe àng koqcv́nrì dì ráì weí àng svng rvtnò nø kumè svng bòshè loò le. Pàwá wani nøngmaq mèpvngpvng àng vkit mv̀nshìe wa nø shvnvngòe. Yesuí vtv̀ngò nø ècè érvp taqkèní vmv́ng yv́ngà we vyàrì kaq wa ngà svng dèzv́r dvkngà we íe a lòe. Svmaré wemè àng mv́rdv̀m ngø køpngøpshì noqò sórí vkàngpèá ngà svng dèbvngà wae. Wekvt àngí vtv̀ngò nø cv̀mrérì v́mpà lúdv̀ng vgirì svng dvgøpma màdu a lòe. Iwe wemèí í nø íe. Vkàngpèá wedø ínìgø angkàngrì vmshì búr kèní vjā we v́mpà shírì nø vgirìí gø v́m lúnshì we íe a lòe. Wekvt Yesuí vtv̀ngò nø wemè svng svmaré mèá nà kv́mnøt nø tèe. Nà èshø̀n dø nà dvpvt laq í a daq a lòe. Welvng íni angcè mè nø bv̀ná mì. Dìní gvray mòngkà ètá lónøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̀nnøng.